Makutano ma Mwea ĩ. Ve mũtumĩa wĩtawa Mbuko. Mbuko. Ĩĩ. E sivitalĩ. E sivitalĩ ayĩitwa kana e sivitalĩ yake? E sivitalĩ ayĩitwa. Ehe. Ĩyo ĩ. Mbuko akũnaa mũno mũno watchman. Aha. Na vala ũseseaa mũno nĩ kanisanĩ. Asungaa makanisa. Ekalaa kanisanĩ, kanisa, asungaa makanisa ta atatũ. Aha. Mavakanĩte. Oh, ũkethĩa akwatanĩsye Akakwatani. Aha. Ĩĩ. Yu ĩtwĩtho. Aha. Pastor anoka. Ĩĩ. Na kana kake. Aha. Mwana yake yĩ vinya mũno. Ya pastor. Ya pastor. Aha. Ĩĩ, nona mamũndũ amasyawa na vinya. Ĩĩ. Ĩĩ, makasyawa me vinya. Aha. Ĩĩ, no yana lakini nĩ powerful. Nĩ lũmu. Nĩ lũmu. Aha. Ĩĩ. Manoka kwosa mĩio. Ya kanisa. Ya kanisa. Ũtukũ kana mũthenya? Mũthenya. Aha. Mathi crusade. Aha. Mathi crusade. Crusade. Mbuko nake, Mbuko ĩ. Mbuko amina wĩa ndaneĩnũka. Aha. Nũkwĩtha nĩwe wĩna Wĩna mbungũo. Wĩna mbungũo anakomie oku store. Aha. Mbuko eyilĩla. Aha. Mbuko nde kĩveti. Nde kĩveti. Ambie kwandĩka watchman o kĩmwana. Kuakoma vu kanisani. Mwe no enũke. Na ti mpaka akenũka. Aha. Ai mũndũ ũkũmũkũlya. Njakwĩie mũndũ ũte mũka, kana mũndũ wa kaelĩ, aha, ndakomaa nza mũtwaano. Ndaumaa nza mũtwaano. Mũndũ. Mũndũ ũte mũka ndaumaa nza mũtwaano. Ndwĩw'a Kĩkamba kyasya ũu? Nũndũ nde mũka. Nũndũ nde mũka. Nũndũ nde mũtwaanonĩ. Nde mũtwaanonĩ. Aha. Ĩĩ, na mũndũ wĩ nake ya kelĩ, ndakũlaw'a akomie va. Aha. Nũndũ although mayu nĩ make ũcommunicate. Eku. Eku. Aye, ndinamwona. Ndeku ĩndĩ. Matene vae communication. Yae automatic. Kĩla ndanoka. Weka kwa simu, ĩla ndanoka kwa kĩla kĩndũ. Ĩĩ, na ome atumĩa matĩkĩa advantage. Nĩmatĩkĩa advantage ĩsu. Ndeku, na ndeku. Ndeku. Kwanza ndeku, ekũngĩ. Ekũngĩ. Lakini ũndũ mũikũlania. Lakini mayu. Nĩmeũkũlania. Ako huko. Singeza vika saa ila wĩnũka. Wĩnũka. Aye, movika. Eku. Simo. Eku. Ndinamwona. Manene ndeku. Aka mayu makũnanĩa mpaka saa 7 sya ũtukũ. Nĩũkie. Andanoke. Ndanoke. Ona kũ. Yu tata kũmũkwasya, akula wĩva. Kũya kũngĩ. Iwe. Mbuko wende timba kenũke. Yu pastor aisingany'a mĩio, anasya, akambe a test. Ĩĩ. A test. Pastor, yu a test mĩio. A test mĩio. Aha. Ĩĩ. Ovu kanisani. Ovu kanisani. Aha. Mbuko eto kana yo? Mbuko eto. Ndola wavingũĩa pastor no? Avingũie pastor, lakini yu no avingũĩa pastor, pastor ambie ũsingany'a mĩio. Aha. Mbuko akoma. Wakoma. Mbuko akoma. Aha. Ĩĩ. Aha. Pastor anamantha microphone. Ĩna. Aha. Ĩmwana yake yoka nene, ĩ. Kumbe microphone yĩna Mbuko. Aha. Ĩĩ. Microphone yĩna, kũkena na mwana ya pastor. Lazima Mbuko yĩna microphone. Ĩna microphone. Nũndũ nĩwonie amĩkwete, ailĩlĩte vandũ. Aha. Pastor amwe, enda. Wose. Wose microphone, vala ve Mbuko. Vala ve Mbuko. Kumbe microphone nĩtokwete. Ũ Mbuko. Ũ Mbuko. Akomete. Ĩĩ. Aha. Ĩĩ. But mwana yake, pastor yake ya mwe. No, microphone, ndeũlecha. Aha. Ndeũlecha microphone. Microphone. Aha. Ewa, enda ũtuke. Ũmũvene. Ĩĩ, ũmũvene. Aha. Nũtatonya ũtelea na microphone na twenda ũtest. Aha. Nĩgetĩki. Enda mũkore microphone. Nũndũ ndeũlecha. Enda wose vinya. Tukana vinya aku onthe. No manya mwana yake ndikũyĩ nĩ nĩ mũndũ, bouncer. Nĩ bouncer ya mũthemba. Aha. Nĩ bouncer mũno. Nĩ ĩkua, imagine mwana yu nĩ standard 6. Na nĩ ĩkua ĩkunia kilo 90. Naĩ standard 6. Naĩ standard 6. Nĩ mamũndũ wa masyama vya ma giant. Ewa, enda. Mbuko ndolea na microphone. Osa kya vinya. Osa kya vinya. Na bwana yĩĩ kĩtere. Ũndũ wathĩa nĩwe wĩka. Nĩwe wĩka. Nĩwe wĩka. Ona yĩlĩtothelwa nĩ ng'oi. Ĩĩ. Yĩwe nĩ enda ũme kũkwe ng'oi. Ha? Ĩng'oi ayĩkũnia ya mothi. Yewa nĩte enda ũme ũkũ. Nene ũthi wa ũma. Nene ũthi wa ũma. Yathi yĩkĩte mũno. Yathi ya ũma yathelwa. Nĩ mũndũ wĩthĩa nthakame yo yake yĩkĩte mũndũ fulani. Wĩsĩ ta mwana ũla waku. Ve mwana o nthakame yake nĩyo yaku. Ĩĩ. Yani nũkwende, nĩmwĩw'anaa mũno. Mũkwatĩanĩa. Na ve ũngĩ ũkwatĩanĩaa na inya. Sure. Ĩĩ, nũndũ takwa nyie ndiew'anaa na tata. Nyie new'anaa na mama. Ndiew'anaa nasio mwenda akwa. Ũtala. Ĩĩ. Ng'ambia kwona ndinaĩlwa kwĩtha ndeũmwenda. Ĩĩ. Mbuko ĩĩ. Ona mawilika makutano ma Mwea, watielelwa Nyeri. Ĩĩ. Ve kasivitalĩ ke opposite ngalĩko ĩno. Ka private. Ĩĩ. Nĩvoko, nĩvo ũĩ. Nĩwe ĩkĩa ta ĩtha no microphone kwete. Mwana ya pastor ĩ. Ĩtawa Kalomo. Kalomo endi atuka microphone. Asya tũtonya ũlea na microphone na nĩ yitũ. Nawe wandĩkĩtwe wĩ watchman. Atuka ya mũtema kya kw'oko kana? Atemo. Mbuko. Ĩ microphone. Ĩ, kana ĩkale sivitalĩ? Ha? Kana ĩkale sivitalĩ? Ndinaĩ microphone. Eh? Mbuko ĩ. Ana mũvuto, anaolilwa nĩ ũndũ ũkomaa ũkew'a mũyo. Anavingwa mũvuto. Nũngwatya. Avingwa mũvuto. Avingwa. Ĩmwana ya pastor ĩ. Ĩĩ, ũkĩta microphone kwa microphone. Si microphone. Avie nĩ mwe ya mbuko. Nĩ mbuko. Nĩ mbuko. Ũkwĩta microphone nĩ mbuko mwene. Nĩ mbuko. Ĩ mutha ya kĩmbithĩ ya mbuko nĩyo. Alanga microphone. Enda wose microphone. Ana wewe, enda ũtuke. Ĩ mũndũ ũyũ ũkua ngunia 90. Thĩna wa, enda chukua microphone yetu. Na ĩna ĩthathĩte, so ĩnasio, ĩnambia. Actually, nĩkwĩtw'ĩka ĩ microphone ĩkĩtie thĩna ũla yu wĩvo, nĩkusũkie. Ĩ microphone. Ĩ, yakusũka. Yu tiwe ĩkũtũngĩanĩwa. Olanga microphone nayo. Eh? Olanga microphone. Basa newia Ngai. Oi. Ndeje. Ndeje mwana naye asya lecha. Lecha microphone ino.